Ini ko sudah mau tadi ko suba paima beli hambai. Sung kuri nong nu pungi muya palsa zaman nu suba paibeka. Nini besani boyos beseng kana. An besai boya sang kasih amle. Side bosor dak kana. Sai bosor kana. Sai bosor ka kana. Nim besa khorok besuk to. Besa mang nai. Salamang da. Buri masa selamasa. Buri ke kai thasem ko semana. Kabuk tongnai joton kusu. Iko mo kusu. Tam dok kaisa. Ko muya dok palsa wa. Buri. Hambai. Pula hambai sini media person jono tini hayo satung dorogo cuma basa logroi jono coverage kema bagai sung tini 26 asram bari constituency ringai haino hai tewasa sung cuma ma phapika tamni himale sini asram bari constituency ni bisingo khobjak purbo sampasora eba east sampasora bisini 4 number ward mayang kuthai kamini tichakma kami hinjago obo oro sini takuk koroksa bini sak sori hamia bemar maza bisinti kai bokongma sal kodongma tongkha sak sori hamia ngai bemar ngai kintu thana kisu din age botini bini langma soithangka on bagai bong nok nok ho sungtini bini paithak ni panda eba 13 dino sungkicha bono subaso khana bagai phaijak sung borno kabang rimaya phono marum rok tirok simi kisa sung subana hini phailajak oro sungtini subana Kaitani, semua saya faham aja ang niji kuai political district working president, tai an logi faham aja sini sabi asram beri block committee ni vice president sini borong orang Subol Singh, tai faham aja block committee no committee member sini borong orang Manoranjan Deborma, tai faham aja sini existing committee ni committee member sini borong orang Sopan Deborma, tai faham aja sini Purbo Sampasora Bisini Monitoring Committee Vice Chairman Borong Norottom Deborma te sini Sipehawar GP eba Gram Panchayat ne sini Borong Asif te ini Manobendro Song te kabongo tungo oba keno oro tini footage phaibono rang bokisa sung thumui laikya phaimi aboro tungo kongwa toy baksa borno belakya hambai te sung oba keno subalai to te busang dino subanai sung borno suba khama bagai te chuno saksuri kaham tonoi abon bagai sung sini kai chuno hambai te nong no kungno bo sung hambai chuno jorani ma bagai borno subana bagai hambai